Hola, buenas tardes, mi nombre es Cristian. El día de hoy vamos a realizar una fogata ecológica. Para esto les voy a mostrar el material que vamos a utilizar. Es de suma importancia tener unos como estos, son muy fáciles de hacer y prácticos. Se puede hacer en casa con una pinza, con una máquina para cortar metal. Es lo esencial. Si pueden ver la forma que tiene, es para que la ceniza no caiga en la superficie que vamos a hacer la fogata y se queda aquí. De esta forma el resto de las personas no pueden ver que se hizo fogatas o hubo rastro de fogatas, ya que si vuelven a encontrar cenizas o ven cenizas piensan que es una zona de fogatas. También van a ocupar aceite, un recipiente con agua, papel, un encendedor y un poquito de leña. Esto lo pueden conseguir alrededor de donde estén acampando o si lo gustan llevar de una vez. Es muy funcional. Recuerda que esté seca, eso hará que la creación de la fogata sea aún mucho más rápida. Y bien, vamos a comenzar. Lo primero que vamos a hacer, vamos a tomar el papel y vamos a hacer un pequeño tipo como de un pequeño hueco en la parte de medio, puede ser igual así, y vamos a poner el aceite. Lo que vamos a hacer, vamos a poner la cantidad bien. Después de esto vamos a envolver el aceite dentro del aluminio, dentro del papel, que quede bien humectado. Si se derrama, pues solamente lo absorben del suelo o lo que haya pasado. Lo van a poner en el centro de la fogata, en el centro del recipiente, y le van a encender fuego. Como podrán ver, el papel no se va a quemar de la misma manera y va a mantenerse con un fuego alto. Esto nos va a permitir de poder meter la leña después y que se prenda de una forma muy rápida. Ya que está encendiendo, pasas tu leña aquí en la parte de enfrente y esperas un poquito que se empiece a quemar más. Ya que empieza a meter palitos. Intenta meter siempre las puntas, las que están gastadas. Eso hará que se prenda de una forma más rápida todavía. Como pueden ver, ya está encendiendo. Igual los restos que hayas conseguido los puedes meter en la parte de arriba para que funcione aún más rápido. Y ahorita al paso de unos 5 minutos ya podrán ver que la fogata encendió y los palos se encendieron. Ahorita que ya tenga una buena altura, ya será hora de poner nuestro recipiente con agua. Se pueden dar cuenta, el humo empezará a salir por arriba y por estos orificios, que para eso son también. Ahí va a ir el recipiente. Y ahora les mostraré cómo va la fogata por la parte de arriba. Como pueden ver, ya encendieron los palos y ya se ve de buen tamaño. Y ahora ya será tiempo de poner nuestra agua para que comience a hervir. Y ahora solamente quedará esperar. Ya podremos recoger todo lo que utilizamos. Ahora acercaré un poco la cámara para que vean cómo se ve la parte de abajo. Como pueden ver,
ya está bien incendiado, ya los palos ya tomaron la fuerza del incendio necesario. Como puedes ver, es muy práctico, la forma que hicimos es sencilla, ya que solamente ocupas aceite. El aceite hace que el fuego se mantenga y hace que los palos se enciendan de forma más rápida. Ahora solo toca esperar el agua que vamos a necesitar. Conforme vaya pasando, vamos empujando los palos un poco hacia adentro, que la lumbre no salga del pequeño horno que tenemos, que quede adentro. Y un claro ejemplo de que ya están incendiados los palos, como pueden ver. Y bien, lo que buscamos que suceda es que nuestra agua hierva. Para eso nuestra agua ya está hirviendo, como lo pueden ver. El agua ya se encuentra hirviendo. Y la puedes ahora sí utilizar, ya sea para hacer café o para hacer un té o lo que tú necesites. Al momento de quitarla, ten cuidado, utiliza algo para no quemarte. Y ya puedes como puedes ver, la lumbre es muy alta, la puedes utilizar para cocinar ya sea otro tipo de cosa, pero esto es lo más práctico por ahora. Y el agua está lista para y bien, así es como concluimos esta fogata. Ya vieron, es muy práctica de hacer y muy sencilla. Espero que les haya servido y recuerden no dejar ningún tipo de rastro de fogata y apagar todo tipo de fuego para que no puedan ocasionar algún incendio o de otro tipo. Y muchas gracias, hasta luego.